Kas pakasaritaan ni Job nga iso na nagdayaw iti Diyos idi ado sagaban na ado panaplit king kuana iti inna napasaran ket digitoy nga kinunkunana iti ni Job iti 32 iti city kinunak kadagiti al daw agsaod ako ba iti kinaado kadagiti tawtawen mangisurda ko ma iti sirib dayta ti kinunana idi ni Job ta iso na managdayaw met iti Diyos idi asipupudno kasadda mabasa iso nga digiti kapsat ngayon tayo magkumasuruten digitoy ado pinaspasaran na arigat na iti Job 34 iti kinasi amin alasag mapukaw danto apada-pada ket iti tao agsublin tumanen iti tapok kasta ti adda masasao tada tayo karon nabukal tayo kas iti tapok ket agsubli tayo metlaeng iti tapok nga kas kunaen iti sorsorat iso nga idi palaeng naipadto nga babaen talinget taropam mangkanto aginggat di ka agsubli iti daga tas di ka tapok ka kinunana idi surat iti Genesis so di kita kapsat kas adda pamaneknek iti Job 34 iti 14 no iso iti puso na kinunana met laeng iti espiritu na ken iti anges na iso agsublinto iti Dios nikita apamaneknek ngadda isong kapsat habang sibiyag tayo aramidin tayo ti anyaman kabaelan tayo tano isubli tayo ton iti binulod tayo biyag lumabat tayo to iso adanto ti iparang tayo kinkuana iti Dios igiti adal ngadda ngayon tayo suksukimaten ti linaon iti Biblia so di kita kapsat kas kayo papanan na iti Job 34 iti 5 tani Job kinunana idi nalintagak ket iti Dios inikan na iti kalintagak dayta iti kinunana idi no man adda kalintegan iti daytoy apaset iti lubong nga daytoy gapo kadagiti linlintag adda met lintag iti Dios nga ibagbagana kadagiti linaon iti Biblia so digiti kapsat kas nasantuan nga bilbilin nga naggapo iti Dios so digitoy ngagturong kenkuana digitoy nga adal iso digiti kapsat iso iti talimeng tayo iti panpanunod tayo ken di puso tayo ngagturong iti Dios tadigitoy iso ti napapateg nga adal nga awan iti makaala asabali no dilang kada tayo nga agtulnog iti pagayatan na so di kita kapsat kas kay papanan na iso nga kapsat panunudan tayo iti nasaya at abanbanag iti kay papanan na tadigitoy iso iti makayayo iti Dios nga adal
ngagturon kinkwana sa di kita kabsat. Iso nga kabsat di gitoy tultuloy tayo tin tayo panagsukimat panagaramid ken ingkay buyaen di gitoy ken amirisinyo di gitoy asasao iti kay papanan na. Tadi gitoy so sidagaba iti napupudno idi nga nagdayaw iti Dios so di kita kapsat kas kay papanan na. Kitagyaban na kakapsat ti anos ken anos ti Dios kada tayo. Kitagyaban na ti Dios Ama nga nakawalin sa amin. Amen.